Wakatano wa mũthya wa mwai wa mbee, ũmũnthĩ nĩ matukũ 26 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2024, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla na wĩthĩĩtwe na kyumwa kya kwaĩla. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Koti kũendeea kũleana na ilovia sya nyũmba, nake Mũsumbĩ William Ruto ayĩvĩta kũendeea kũtila athũkũmi ilovia isu. Amwe ma atongoi kuma Ũkamba kũkathĩĩa ĩtambya ya koti kũleana na ilovia sya nyũmba na kwenda silikalĩ ĩtũnge ilovia ila ĩtilĩte athũkũmi. Kombyũta itano kũng'ewa sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũsu. Na ikundi ya World Scout Parliamentary Union Kenya kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa AIC Ndongunĩ, Kitui East kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na naũthokya ti ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda ĩtwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengeleelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana koti wa makoani ala matũngwa iko nĩwalũlũmĩĩlya ũtw'ĩo wa koti mũnene wa mwakanĩ mũvĩtu kana kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ kyeũ kya nyũmba nĩ ũvathũkanu na mĩao, vala yu ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio ũkwenda Akenya matũngĩwe ilovia ila manaĩ manatilwa. Mũsumbĩ William Ruto nake nĩweevĩta kana no nginya mũvango wa silikalĩ wa nyũmba isu sya thooa mũnini ũendee na kwĩthĩwa, nĩkwĩthĩwa nĩ woni ũla mwene nthĩ weetĩkĩlile we mwene kwa kũnyuva silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũendee na kũtũmbanĩsya maũvoo asu na ĩtĩ ũkũnengeleelya tũendeeete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana ayumbe kauta kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, evo mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ, mũyumbe wa Yatta Robert Mbasili, mũyumbe wa Embakasi ya Ĩtheo Mũsili Mawathe, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmakosoa vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ayumbe ala makomanĩa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩtie kũya Kathiani, Ũkamba wa Masakũ, nĩmaweta kana mena ũw'o ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũkwoselela kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ ũngĩ ũkĩte, kwa kwĩthĩwa silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩvalũkĩtye ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Matongoi ũũ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ maendeea na ũkosoa silikalĩ ya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Vaa Mbũĩ aikathaa ĩtambya ya koti mũnene kũveta kana kũũngamya mũlati wa silikalĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Eweta kana ve vata ala matilĩtwe mĩsaala yoo matũngĩwe ilovia isu ila matilĩtwe kũlika mũlatinĩ ũyũ. Lakini nataka kushukuru koti leo tukiwa hapa, wamesema ile pesa yetu Zakayo amechukua ya manyumba ilikuwa ya haramu, na koti imesema turudishiwe pesa yetu. So koti sababu wameamua, mimi nataka kuambia spika na clerk wa bunge na wale wanatengeneza mshahara, commissioner uko hapa, mwende mureverse pesa yetu ile mumechukua, turudishiwe pesa. Ta ũu Mbũĩ ĩngĩ aimwenda president wa ũmũnthĩ atĩe mĩao yonthe ya katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya na kũthũkũmĩa mwene nthĩ na ũĩkĩku mwingĩ vate kũkĩla mĩvaka kana kũneena ndeto ite mbaĩlu kwĩ mwene nthĩ kana atongoi ala angĩ. Koti ikatuokoa. Wakati koti imetuokoa, tukasikia kiongozi anasema ati hii sword nilipewa si ya kukata mboga, ni ya kufyeka. Mimi nataka kusema katiba ulipewa ya kutetea Wakenya. Sword ulipewa ya kulinda Wakenya, sio kukata Wakenya vichwa. Na hiyo tunaongea bila kuogopa. Aa maikwata mbau ndeto sya mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani nĩmaweta kana no nginya silikalĩ ĩte mĩlati ĩtonya kũna ĩlembeta ya Ũkamba na kũeka weta maũndũ ma ũkengethya mwene nthĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba no kana metĩkĩle ũtongoi wa ũmũnthĩ. Sisi tunataka kuona mawaziri, especially wale wametoka Ukambani. And there is one minister from the, that is the CS from Ukambani area. Kazi yake ni kuchukua chopa, kuja kudanganya watoto wetu ama wazazi wetu na kilo 1 ama kilo 2 ya chakula. Hiyo wakati ilikuwa ya KANU na hiyo imepitwa na wakati. Yeye akae kama wale wa mawaziri wengine, alete either boreholes, alete stima ama alete maji. Stima iko na token nyingi, lakini the minister ama waziri huyo mwenyewe is in charge of ASAL areas, ama ile eneo zenye zimekaukiwa sana, hakuna mvua, hakuna nini. Yeye mwenyewe badala ya kuleta chakula, atuletee boreholes na atuletee dams. Ama mnasema namna gani, wananchi? Na hiyo haikuwa onyo kwake. Sisi Wakamba sio watu wa kuchukuliwa ovyo ovyo, na sisi tumejipanga. Wiper, Wiper! Kũla kũngĩ andũ menewa malelũ, malelũ me lami, makaetewa ndamu, nao andũ ma Ũkamba mendonewa kĩlo 3. Kĩlo 3 syĩsawa matukũ meana nthĩnĩ wa mũsyĩ? O naku ti kũwonganĩthya mũsyai na mwana. Kana ũikasi na mũsele ũmũnthĩ, kwakya kaikũlya mami mũsele ũĩva. Ndwĩsa ĩthĩa waambĩĩsya kaũ nthĩnĩ wa mũsyĩ. Kwoou twaisye tũikwenda kĩlo 3 sya mũsele, twenda ndamu ya Yatta ĩminwe, ndamu ya Thwake ĩminwe, tũetewe malelũ, andũ meyũngamĩe, Mũkamba ekomboe. Kana mwĩasya ata andũ ma Kathianĩ? Wasya ti wosu? Nũndũ tũĩvaa koti, ũndũ kũla kũngĩ kũĩvawa koti. Andũ maisye bottom up, kumbe bottom up yamaanisha kumya syĩndũ nthĩ, kwambatya ĩũlũ, ũminanĩa mũndũ ũla ũte kĩndũ. O ta ũu maweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwanĩtye kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Wiper! Wiper! Na mena ũĩkĩĩku mwingĩ kana ndongoi ĩno ĩkoselela kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Atũkĩangania 2013, atũkĩangania 2017, atũkĩangania 2022. Tiw'o? Ĩtava yĩĩ nĩ yitũ. Tiw'o? Ĩtava yĩĩ nĩ yaũ? Aiee, Nthuki. Ĩtava yĩĩ nĩ yaũ? Mũndũ ũũ andũ nĩmakolile ũndũ wake. O ũndũ twasya athee na yĩka ata? Ayĩnũka. Yu ĩ, ndeto isu syĩneenwa North Eastern, syĩneenwa kũya Central, syĩneenwa Western, syĩneenwa Nyanza, syĩneenwa kĩla vandũ. Na andũ onthe nĩmamwĩie, nĩ kenda tũkwate mũtongoi mwaĩlu, no mpaka tũmanthe mũndũ mũkĩi wa Ngai. O na mapasta vaya Juja ĩvinda tũnaendie na mũvĩsĩ manaisye, mũndũ ũla meenda ũsakũa yĩĩ nĩ mũkĩi wa Ngai wa w'o. Nĩmanakengetwe mesa kwĩthĩa kaĩ aa nĩ ma Shakahola. Aende Ngai aitũnenge unity isu, waheshimiwa, hawa wote ni wa Wiper. Sisi tuko na tunaangalia mbele. Na tutasema hata hao wako juu waendelee kutuchezea. Kalonzo ako hapa ili ataoni mama. Na kĩmbwĩsĩ wana nĩyovete ũwĩthaona nĩ ili uta nĩsilĩtye ũvoo wa Kalonzo atw'ĩke president. Kalonzo atw'ĩka president. Ona kaũ mwingĩ mũkwĩw'a Dominic mũtinda mweew'a mũtemba awetwa mũkawa. No ĩndĩ Kalonzo atw'ĩka president, ũketha tũkwatĩĩe maũndũ asu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathianĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana kombyũta itano nĩsyooywa sivitalĩ mũnene wa Makueni Referral ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, kĩndũ kĩla kyavalaany'a maũndũ ma ũthũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o sivitalĩnĩ ũsu. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Makueni, Doctor Paul Musela, ũla waweta kana maovisaa ma volisi nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli wa kũthiana kĩko kĩu. Caleb Kyalo na livoti. Ii nĩ visa syĩ mwanya syĩkwonany'a ũndũ mbũlĩli syũvunzĩaa mĩango nthĩnĩ wa nyũmba ii sya sivitalĩ, ve vo vandũ vala vesĩkanĩe ta palliative care unit. Nĩ ũng'ei ũla ũtiie makũlyo maingĩ mbee wa mosũngĩo kũu volisi ikĩeteelwe inenganwe livoti ĩtina wa ũkunĩkĩli woo. Doctor Paul Musila, ũla nĩwe minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaunti ya Makueni, akĩweta kana kombyũta ithi syooywa nthĩnĩ wa ovisi wa sub-county ũkava ũũ wa palliative care unit, na ĩndĩ vala ve mashinĩ sya kũkũna visa sya CT scan, ateo akaĩa kana maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũyũ nĩmatatisĩkie. Kĩla nĩnĩe na ũmanya ĩla athũkũmi maitũ mokie mawĩanĩ kuma kwakya saa 1, saa 1:30, saa 2, na maripotia mũnene wa sivitalĩ kana ve mĩomo mũtũle in the department ya sub-county MOH, records department, na palliative care, na room ĩla yĩthĩawa na machine ya CT scan. Mũnene Doctor Kishogo nĩwosie hatua, akũnĩa gavana wa CS na health administrative officer wa sivitalĩ nũendie aandĩkĩthya OB station, na ĩndĩ tatũma asikalĩ, na nĩmathiũũka, nĩmakunĩkĩla, na nĩmambĩĩsya uchunguzi ũla wendeka. Musila o ta ũu ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthya kana mainaasya data ila syĩ kombyũtanĩ ii, nĩkwĩthĩwa mĩtambo yoo yĩthaa na ĩkũmbĩ yĩ mwanya ya kũia syĩndũ ila metha meosete nthĩnĩ wa mũtandao, na yĩla yĩsĩkanĩe ta backup. Minista ũũ ĩngĩ nĩwaweta kana maovisa atatũ mũvĩanĩ ũyũ wa ũiiti nĩmaandĩkĩthya ũvoo kwĩ maovisa ma volisi, na ĩseso ya kũandĩkĩthya ũvoo nĩyĩkũendeea mbikĩa ũw'o wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ ũkwatĩkane, na ala makonetw'e mayosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. O ũndũ kwĩkĩkaa, kweethĩwa na ĩvinda ta kĩu, kĩtuko ta kĩu, volisi mathũkũmaa wĩa woo ũndũ maĩle ũthũkũma. Kwoou nĩmambĩĩe already kwosa statement, na veethĩwa ve ũmwe witũ kana ũngĩ ũkwendeka, kila mtu lazima ata comply. Wakitaka ofisa yoyote, tutaenda tu tuandikishe, ijulikane ni nini ilifanyika. Nĩmbendeteele o namo mandavye nũũ ũla wĩw'a akũnie kĩtendo kĩu. Kĩko kĩĩ kĩũka vatavĩtĩte masaa 24 ĩtina wa kĩko kĩngĩ kya ũng'ei wa malĩ ya silikalĩ kũlivotiwa kĩwanzanĩ kya Wote Stadium, na vala nzangili ikwatiwe syũyĩte syũma sya kũtwaĩĩsya mwako wa kĩwanza kĩu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngwatanĩo ya World Scout Parliamentary Union Kenya, ĩla ĩthũkũmaa mbungenĩ nene, nĩyakwatĩanĩa na ovisi wa ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, na kũthokea sukulu wa mũsingi wa AIC Ndongunĩ, ũla wĩ Ikũyũnĩ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, na kũvanda mĩtĩ vamwe na kũnengane itangi ya kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ungu wa walany'o wa silikalĩ nene wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2030. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩu matongoew'e nĩ mũtongoi wa ĩkundi yĩĩ, Poppy Misoi, nĩmaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩikwatwa nĩ mũnyao mũno na maũndũ ma ũvandi wa mĩtĩ na ũmanthi wa kĩw'ũ nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya wa mbee na kũkwatwa mbau vala mathuthya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ, mũtongoi wa ĩkundi ya World Scout Parliamentary Union, Poppy Misoi, nĩwaweta kĩeleelo kyoo kya kũthoka sukulunĩ ũũ vamwe na ĩkundi ya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩ kũendeea kwĩanĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 13 ĩvikĩa mwakanĩ wa 2030, ĩiweta mĩtĩ noyo ĩkavikĩĩa na kũmina mũnyao ũla wĩkw'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nimetoka katika World Scout Parliamentary Union Kenya, na siku ya leo tumekuja kutembea huku, na ile jambo imetuleta hapa sana sana ile presidential order ya kupanda miti 15 billion trees. Na sisi kama World Scout Parliamentary Union, one of our activities ni kupanda miti. Hiyo iko katika one of the programs ya community service and volunteerism. Ndio maana tumekuja kwa hii shule kufanya community service na volunteerism. Tumepanda miti na wazazi na timu yetu kutoka World Scout Parliamentary Union Secretariat, wazazi wa hii shule, scouts wa hii shule na wanafunzi vile vile. Hii pande iko na ukame kiasi, na ndio maana lazima ni muhimu miti zipandwe ili ziweze kuchangia katika mambo ya mvua. Na pia tumehimiza hao ma scouts waweze kukuza hiyo miti ili iweze kukua. Ngwatanĩo ya ikundi na ovisi wa ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu nĩyavikĩa na kũnenga amanyĩw'a ma sukulu matangi ma kĩw'ũ vamwe na amanyĩw'a ma eĩtu kũkwata tũtaũlo twa mwai ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kana ka kelĩtu ĩla ke sukulunĩ. Na sisi kama World Scout Parliamentary Union, ile tumefanya ni kwamba tumepromise hawa ma scouts wakichunga hiyo miti iweze kukua, tutawanunulia uniforms. So hiyo tutarudi hapa, sana sana mwezi wa pili ama wa tatu, tukiletea scouts wa hii shule uniforms, kwa sababu tumeona pia wote hawana uniforms. Tutawasupport ili waweze kusupport mambo ya environment katika hii shule. Tumefurahia sana kuwa hapa na tumeshirikiana na ofisi ya Woman Rep ambaye ni Mheshimiwa Doctor Irene Kasalu, ambaye ni member wa Executive Committee ya World Scout Parliamentary Union. Yeye amekuwa one of the oldest members kutoka 11th Parliament, 12th Parliament na sasa katika hii 13th Parliament. She's still our member, na tunashukuru sana katika uhusiano na kati ya World Scout Parliamentary Union na ofisi ya Mheshimiwa Kasalu. Nake mwalimũ mũnene wa sukulu nĩwakathĩĩe ĩtambya ya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui kwondũ wa kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthingĩlĩla vata wa kĩsomo na kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩ-ũkwati kwĩsĩla kũmakwata mbau masomonĩ moo no kana kwaĩlya ũnĩ woo. Today's event was very successful. We have received many visitors than we expected, and they have brought a lot of things like the water tank, the sanitary pads, more than 200 seedlings for planting, and we have really done it so well, being led by the Office of the Women Representative, Kitui County, and the World Scout Parliamentary Union, amongst other distinguished guests. School is 2 years old, and we lack so many things, starting with the infrastructure, classes. We don't have enough classrooms where the learning can take place. Remember, the school is a comprehensive school, has pre-primary, grade 1 up to grade 6, and the junior wing. So we need more classrooms. We need even the administration block, the laboratory, amongst many things. Ovisi wa ndongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui nĩwe nĩwaweta kwĩthĩa kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũvikĩĩa na kũkĩlya kĩsomo Ũkambanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe, vamwe na kũtambany'a na kana ka kelĩtu kũmina mathĩna ala kethĩĩtwe kayĩsĩla na mũno mũno ĩvindanĩ ya mwai ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenge tũtũlo twa mwai kĩeleelonĩ kya kũolangĩla asyai mũkuo na kũnenge amanyĩw'a aa mawĩkalo maseo ĩla me masomonĩ. Nĩ the account manager ofisinĩ wa Women Rep. Vamwe na kũvanda mĩtĩ, nĩtamatetheesya na nĩtamanenge ũtethyo wa ĩtangi kuma ofisinĩ witũ ũla wa Mheshimiwa Women Rep Doctor Irene Kasalu, na also twamanenge sanitary pads ila syaĩlĩtwe nĩ kũtũmĩwa nĩ twĩlĩtu twitũ tũla twĩ masukulunĩ aa ma primary. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũisyokea maũvoo ala twĩ tũnaũnengelelya vau mbeenĩ nĩ kana koti wa makoani ala matũngwa iko nĩwalũlũmĩĩlya ũtw'ĩo wa koti mũnene wa mwakanĩ mũvĩtu kana kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ kyeũ kya nyũmba nĩ ũvathũkanu na mĩao vala yu ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio ũkwenda Akenya matũngĩwe ilovia ila methĩĩtwe maitilwa. Mũsumbĩ William Ruto nake nĩweevĩta kana no nginya mũvango wa silikalĩ wa nyũmba isu sya thooa mũnini ũendeeye nĩkwĩthĩwa nĩ woni ũla mwene nthĩ weetĩkĩlile we mwene kwa kwĩtĩkĩla kũnyuva silikalĩ ya Kenya Kwanza na manifesto yake. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Yu mũvango wa silikalĩ wa kwaka nyũmba, yani affordable housing, nĩwekwĩthĩka nĩ koti wa Vilu ũilũmĩlĩĩlya ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ wa mwaka mũvĩtu kana kũthũkũmĩthw'a kwa kĩnandũ kya nyũmba nĩ ũvathũkanu na mĩao. Koti ii syelĩ nĩsyetĩkĩlana kana vai na mwĩao wĩ na wĩananu kũĩkĩĩthya ene nthĩ onthe nĩmakũnw'a nĩ silikalĩ mũvangonĩ ũũ kwa nzĩa yĩ na wĩananu na wĩthĩanu. Na President William Ruto ekuya Igembe nĩ kauntinĩ ya Meru kwĩ ũmũnthĩ nĩwathingĩlĩla vaingwa o na vanini ĩsilya ya kũũngamya affordable housing. Kwa ĩvinda yĩngĩ, aiweta mũvango ũũ nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kũseũvya myanya ya mawĩa kwa makili ma mũika, na no nginya ũendee o na kũtw'ĩka koti syumisye ũtw'ĩo wĩva. Wameenda kotini ati tusimamishe ajira ya hawa vijana, na wao wako na ajira, bibi zao wako na kazi, watoto wao wako na kazi. Ni makosa kupanga ajira ya hawa vijana maskini hapa chini? Ah, hawa waache mchezo bwana. Hii kazi itaendelea. Iendelee, isiendelee? Iendelee, isiendelee? Wale wanasema mpango ya housing iendelee kuzalisha ajira ya vijana. That is the message in public participation from Meru County. Kwĩanana na President William Ruto, nĩ kana silikalĩ nĩkũnenga ndaĩa ũthũkũmi wa mũvĩa wa koti, na nĩkyo kĩtumi kwĩsĩla mbunge yĩendee kũminũkĩlya ĩseso ya kũkolany'a mawoni kwĩanĩsya wĩananu kotinĩ ũũ wa nyũmba nthĩnĩ wa mwĩao imbya. Ruto aiweta kana ũũ nĩ mũvango weekĩiwe tick nĩ mamilioni ma ene nthĩ ala manyuvie silikalĩ kulanĩ nene mbĩtu. We are already making the law that the court authorized that we go and make the law. They should have given us a chance to complete the law, but we are going to complete the law and we are going to go forward with making sure that we create opportunities for jobs for the young people of our country, because that is what the people of Kenya want. That is the right thing to do, and that is where public interest is. For the first time, the government of Kenya, through a popular vote in our manifesto, have a plan on how to create jobs in Kenya through the housing program. Na o kũu mbunge yĩendee kwĩnĩĩa ĩseso imbya ya ũkolany'a wa mawoni ma ene nthĩ kũkony'a mũvango ũũ wa affordable housing na ũtongoi wa ala aingĩ, o na kũtw'ĩka nũũkwata mbau ĩseso yĩĩ, ala anini mbungenĩ meweta kana housing levy nĩ ũng'ei wa mbesa sya mwene nthĩ, na o na ilovia ila itilĩtwe kwĩsĩla koti ũũ kwa kũvikĩa oyu nĩsyaĩle kũtũngĩwa ene nthĩ. Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria. By the end of this week, we shall complete the public participation exercise that we embarked on, and in due course, we shall have a new Housing Fund Act. Leo hii, kama mlipa ushuru, kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto, ikifika leo jioni, uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu. Federation ya Kenya Employers lazima itoe amri kwa members wake ili mshahara ya mwezi huu, hakuna mfanyikazi wa Kenya, awe mwalimu, awe askari, awe mtu yeyote, ambaye atalipishwa hiyo kodi ya housing. Yale maneno walikuwa wanasema, walikuwa wanatoa ahadi kwa wananchi, ati, "Oh, tutasikia, tutasaidia mahasla, tutasaidia mama mboga, tutasaidia jua kali, tutasaidia bodaboda." Hiyo yote ilikuwa ni takataka, kama kunyamba kwa punda. Nĩ kumanwa na ũtw'ĩo ũũ wa Court of Appeal, yu kyama kya kũtetea mavata ma ene ivalũa, yaani Mawĩa FKE, kĩenda andĩkani onthe maũngamye kũtila athũkũmi koti ũũ wa nyũmba nthĩnĩ wa mĩsaala yoo ĩmwe kwa ĩmwe nginya ĩvindanĩ ĩla ũtw'ĩo wa mũthya ũkaumw'a kotinĩ wa Avilu, kana ethĩwa ĩkoani yĩĩ nĩyĩũthi nginya Supreme Court. Ebu aone na mikono ye. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ, we wĩasya ata? Nĩsisya maũtũmani maku makuvĩ kwa 23915, na mũndũ ũkwasya, yaani Akamba makengawa na mwolyo, kũla kũngĩ mainewa maendeeo na masilanga na lami. Kwoou Akamba twĩvange mwakanĩ wa 2027, asya etawa James Kyalo kuma Mwea Kaiti, na ũngĩ akasya etawa Tom Musyoka kuma Makima ũtũinĩ wa Gikuru. Easya President nĩwaĩlĩte kũatĩĩa ũtwi wa koti. We woni waku nĩ wĩva? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩwĩthĩwa ũimantha vala ũtonya kũkwata ũiiti mwaĩlu wa ndawa sya mĩtĩ kwa ndĩvi nini na ũkavikĩĩa kũvoa? Ndũkamake ĩngĩ, nũndũ ithyĩ Mazuri Natural Remedies Clinic twĩ vo kwondũ waku. Nĩtũitaa mowau ta high blood pressure, diabetes kana sukalĩ, arthritis kana mũtambũko, vamwe na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mweinĩ ũũ wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2024 na kũendeea, tũkethĩawa Sky Park Hotel Mombasa. Masii, tũkethĩawa o wa kwambĩlĩlya, na nĩ kwambĩĩa matukũ 5 ma mwei wa kelĩ, na nĩ vau Jabulani Hotel kũng'ethanĩsya na Peter Mullei Building. Wa kelĩ, kwambĩĩa matukũ 30 mwei ũũ wa mbee, tũkethĩawa Kitui Signal Classic, Kalundu Stage. Na wa katatũ nĩ Masaku Superstar Hotel, vakuvĩ na Naivas ĩla ngũũ. Na Matuu, kwambĩĩa matukũ 8 mwei wa kelĩ, na nĩ vau New Thika Lodge. Wa kana, tũkethĩawa Mwingĩ kwambĩĩa ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ, Tofik Hotel. Na wa katano, matukũ 2, tũkethĩawa Tala, Nthoki Guest House. Na Wote matukũ 9, Chanda Guest House. Wa thanthatũ tũkethĩawa Thika kwambĩĩa matukũ 3 mwei wa kelĩ, Rwabogo Building. No tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722392066. Zuri Natural Remedies Clinic, kwa waĩlu wa mwĩĩ waku. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Ĩkundi ya Sote Hub yĩ mwamba na Slovak Aid na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nikwatĩanĩĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmookĩlya amũika ala mena ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o wĩvo wa kũĩkĩĩthya ũseseei wa mĩtandaonĩ kana cyber security, vala makundi atatũ ma amũika mavikĩa kũnengwa ilovia sya kũendeesya mĩlati yoo. Ikundi yĩla yatongosya nĩ ya maũndũ ma ũseseei wa ũkanganĩ, vala mena nzĩa kĩvathũkany'o na ũtũĩka wa kũtũmĩa app ya simũ kũmanya ũkũngi wa ũkanganĩ nĩ kana atei ma makũyũ na ene nthĩ kũmanya kavindanĩ kala vena mũisyo. Nayo ĩkundi yĩngĩ nĩ ya kũsiĩĩa ũng'ei wa nzĩa ya mĩtandao. Angelina Musee nũkũelesya. Ikundi ĩla yatongosya nĩ ya maũndũ ma ũseseei wa ũkanganĩ vala mena nzĩa kĩvathũkany'o na ũtũĩka wa kũtũmĩa app ya simũ kũmanya ũkũngi wa ũkanganĩ nĩ kana atei ma makũyũ na ene nthĩ kũmanya kavindanĩ kala vena mũisyo. Ikundi yĩngĩ nĩ ya kwĩsianĩa na ũng'ei wa nzĩa sya mĩtandao ta kũlikĩlĩlwa kwa website kĩvathũkany'o. Na timu yetu inaitwa The Startups, tumetengeza web app na mobile application inaitwa Tide Safety Net. So, tumetengeza app yenye itakuwa inakwambia height ya waves kwa bahari ni ngapi, speed ya wind na weather itakuwa aje. So, hii inasaidia fishermen, inasaidia swimmers, inasaidia surfers kujua the right time kufanya activities zao. Okay, tunatumia APIs kufetch hiyo data, so hiyo data ndio inakuja kwa user, anaona kila kitu. Na pia inaweza tumika ku predict kama kutakuwa na tsunami, kitu kama hiyo. We are creating a highly secure biometric system which will replace the traditional credit card based system for ATM access. So instead of using the credit card to access the ATM, if you want to withdraw or do anything in any transaction in the bank, you just put the fingerprint or the eye scan, whichever the biometric that it is going to be available at that time. O na wĩ o vo, amũika aa nĩmakũelesya kana ũtũĩka ũũ nũvikĩe kũtetheesya vanene kũkitana na mbanga ta sya ũkanganĩ kavindanĩ kala kwĩna kĩuutani, o vamwe na mbanga sya mĩtandaonĩ sya kũsiĩĩa data sya kambuni kĩvathũkany'o. We were trying to come up with a way that the citizen can feel safe handling his own data and trusting it with another company, since many companies masquerade as legitimate companies and sell their data for malicious purposes, hence receiving unnecessary emails and unnecessary phone calls. So we are trying to minimize scamming and phishing through actually making the customer feel he can entrust the company with his data. So for a company that is managing customers' data, so kwa backend wako na database. So whenever that database inakuwa accessed, kuna three models. So we have backend APIs that will handle hiyo data requests zenye zimekuja come through. So whenever the data is being requested, tunapata customer anaweza pata feedback. Kuna message inatuma kwa simu yake. So anajua company hivi hivi, A and B wame request hii data, unaona? So they are able to kujua. Ukisikia umetextiwa, unajua, oh, hii kampuni kama ni Surf ndio ilipeana data yangu. O na wĩ o vo, director wa Sote Hub David Ogiga nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũmokĩlya amũika ala mena ũtũĩka kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Last year, I think there was an issue with eCitizen, also mobile money, M-Pesa. And then you realize also that the country, we have less manpower or technical people that can support cybersecurity. In fact, there is only 2,000 qualified cybersecurity experts against a demand of around 40,000. So it means there's a huge deficiency. And so Sote Hub, together with partners, Slovacaid, have also been supported by our partners, the county government, to be able to organize this hackathon, in which today we were actually awarding top three best innovations. And I can guarantee that this is not the end of it, because we want to see them scale their innovations into the marketplace. Kavindanĩ kau, minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, Bwana Ali Kame, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũkĩlya amũika ala me na ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o no kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ĩngĩ nũkũweta kana ve na vata wa silikalĩ kũmakwata mbau amũika ala me na ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kũkĩla kĩ-ũkwati. Utapata kwamba serikali yetu ya Kenya ni kama kwamba haijaipatia kipaumbele suala zima la mambo ya kidijitali au mambo zima ya ICT. Tuna vijana wetu wengi ambao kwamba wako na vipawa au wako na vipaji vya uvumbuzi, ambao kwamba lao serikali itatilia maanani vipawa kama hivi au vipaji kama hivi, basi tutaichukua hii nchi, tutaipeleka mahali pengine na tutakuwa tuko katika hali nzuri. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Alimũ ma kĩsomo kya syana nini kana ECD ala maendee ũnyaĩĩkĩwa ĩia ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmendeka maĩkĩĩthye nĩyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte na kũvikĩĩa kũtethya amanyĩw'a ala mavanĩĩwe kũunĩka nĩ ĩia yĩu. Sub-County Administrator wa Kangundo, Moses Mitaa, nĩwakanie alimũ ĩũlũ wa kwĩtha na yĩsilya ya kũthoosya kana kũtũmĩa ĩia yĩu kwa vata woo mbene, vala alimũ namo maweta kana ve vata silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yongele alimũ ma ECDE nĩ kana kũvikĩĩa nesa ũtalo wa amanyĩw'a ala maendeeie na kwongeleka masukulunĩ. Ĩtĩkĩthya ndũnywa mbola, ndũnywa mbola. Kyakwa nĩ kũthuthya alimũ ala mavikĩĩa na kũnewa mwanya wa kũaa ĩia yĩu kũla kwĩ syana, makeke kwĩanana na ũndũ mĩtalatala yaĩtye, ĩia yĩvikĩe syana ila sya ECD class, yĩia yĩikanenganwe mĩsyĩ na yĩikanenganwe kũũ ũtee wa masukulu. Kĩla kĩngĩ, ngwenda ũkũlya alimũ, ĩla syĩndũ sya county government syavika mokonĩ moo, nĩenda ũmathuthya makasũvĩaa syĩndũ isu na mayĩka kwĩanana na mĩao ũndũ yaĩtye, nĩkwĩthĩwa angĩ nĩmavikaa o na kũlulutya syĩndũ ila manengwa makailikya kũla itaĩlĩte ũtwawa. Endwa ma Masakũ namo nĩngwenda ũmanenga o wĩa vanini tũtetheanĩsye kũla moona maũthũkũmi ma silikalĩ maendete ũtee na kĩla kyaĩlĩte kwĩtha kĩendee. Mavike maovisinĩ maitũ ta Kangundo, nĩmavike ovisinĩ wa sub-county administrator, nĩ kenda vala ve thĩna tũũtangĩle tene na tũsiĩĩe mwanya ũtanamba kwĩtha wĩ mũnene. Nĩtũĩkĩĩthya kana syana nĩsyakwata yĩia o tondũ vaĩlĩte, na nengĩ tĩtũnga mũvea nũndũ wa mũvango ũsu, na nĩtũũmũkũlya nĩ kana avikĩĩe kũtũlilikana o ĩngĩ, wĩthĩe vatonyeka nĩwatwongela o kĩla sukulu mwalimũ, na ĩngĩ no watũtetheesya kũ implement scheme of service, nũndũ maisha me na vinya mũno, na eka ũu tĩkatũnga mũvea. Vala kĩlio kya Kangundo kwa jumla nĩtwakwata makotoni 272. Kĩla ward wĩ na ũai waw'o. North ward yĩ na makotoni 83, Central 52, East 62, na West 75. Ũiiti wa kanza sivitalĩnĩ kana Mũsumbĩ William Ruto kwa mũthenya wa kelĩ nĩwatwaĩĩsye ndambũka kauntinĩ ya Meru, vala wambĩĩsya mĩlati ya maendeeo isionĩ sya Igembe, wĩvo waki wa soko wa Mũtuati na Kageta. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakathĩĩa walany'o mweũ wa nyũmba ũla ũkwĩtwa SHIF, ayasya kana ũvanĩĩe kũtethya Akenya onthe. Watu hapa wanasema kuna mtu mgonjwa, si ndio? Mnaoma na maneno kama hii. Tuko na huyu jamaa anaitwa Joseph Muriuki. Unaona vile pesa imefika? Shilingi milioni 2.5 kwa sababu ya shida ya nini? Ya kansa. Nyinyi mnanielewa? Sasa ni matatizo kama hii. Watu kama Muriuki ambao wako Kenya ni wengi. Na ndio sababu mimi niliwaambia lazima tubadilishe sheria ya Kenya kwa mambo ya matibabu. Na hawa wabunge wamenisaidia, wamebadilisha sheria nne na nimeweka sahihi, sasa ni sheria ya Kenya. Sasa kwa Kenya hii, hakuna mtu tena ataitishwa pesa kwa mambo hii ya kansa, ama mambo ya diabetes, ama mambo ya hypertension. Serikali ya Kenya kwa hazina mpya ambayo tumeweka kwa sheria mpya, hiyo sheria mpya iko na mambo matatu. Ya kwanza, tuko na hazina maalum inaitwa Critical Illness Fund ambayo italipa malipo kama ya huyu Joseph Muriuki. Wale watu ambao mnalipa 500 saa hizi, tutafanya assessment. Wale wenye mapato ya chini tutawapunguzia kutoka 500 NHIF mpaka shilingi 300. Sawa sawa? Na wale watu ambao hawana kadi ya NHIF, si kuna watu hawana kadi ya NHIF kwa sababu hawana uwezo wa kulipa? Hebu nione wale watu hawana kadi ya NHIF. Lakini wewe, inaonekana wewe uko na pesa ya kulipa, mbona hujalipa? So, wale watu ambao hawana kadi ya NHIF, wale hawana uwezo, tumeweka sheria mpya, serikali ya Kenya itakulipia kadi ya NHIF, uende hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Ũiiti wa kanza sivitalĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Kenyatta nũkwaĩlanga ĩtina waw'o kũkwata mĩtambo ya kĩmanza kya milioni 7 kuma kwa kambuni wa AstraZeneca ya kũthima na kũiita ũwau ũũ. Aithokya mĩio ĩĩ, ovisa mũnene wa sivitalĩ ũũ, Ahmed Dagane, nĩwaweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene kwa sivitalĩ ũũ ũla ũiitaa awau katĩ wa 40 na 50 ma kanza kĩla kyumwa, na ũtalo wamo ũendeeye kwongeleka ũndũ kũkyete. We are having over 40 patients requiring ultrasound services attended to at our radiology department, and about 50 interventional radiology patients being attended to every single week. The introduction of this new machine is a significant milestone for the hospital, bearing in mind the number of patients continues to rise on a weekly basis. With this extra machine, will enable us to serve more patients per day without having them to wait in the booking for this service. We are also delighted to note that the other urology patients, this machine will aid in early diagnosis of cancer cases. Ultimately, this will improve turnaround time in diagnosis and treatment of our patients, hence better outcomes. This machine will enable adequate and efficient diagnosis for patients. The other thing, with the high burden of disease we have, it will also cut waiting times for patients and enable efficient delivery of services. The machine is different from other machines in that this machine can give us 2D imaging of the prostate. The previous machines were only giving us one dimension. So with two dimensions of imaging for the prostate, it is easier for you to accurately biopsy a target without missing it. So this machine will go a long way in efficient diagnosis and improving our services here locally. Wewe ni babu yetu. Na Bwana DC pia ni wa za kutoa ile inaitwa Mulukusi Secondary. Kuna dispute kwa Ukiona hii watu wanakuja na wale wengine ya services zile ambazo ni ofisi yako, our county commissioner, kama inaweza. We want kila mtu ambaye ako hapa ako na haki ya kuishi hapa, kwa sababu hii mashamba wakati iligawa na gawa, hatukuhusishwa, hakukuwa na public participation. Sisi tunataka public participation, Bwana Commissioner, kwa uongozi wako, tuitwe hapa Makema, tukuje tukae chini, tuseme shamba itapewa nani, wale wako huko kwanza wapewe mashamba. Kutoka hapo, tuangalie Makima, ile kijana ambaye ako na kitambulisho na ako na bibi, apewa shamba. Tuangalie yule msichana amerudi nyumbani na ako na watoto, apewe shamba. Hii maneno ya consent, mnajua hiyo ndio shida ya Mwea settlement scheme. We must sort it out because we must know where the problem is, we solve the problem. Lakini county commissioner, tukiwa hapa na hii mikutano hapa, tutakutana until you intervene at your level through that consent. That was involved the national government. That involved the county government. And it involved the judiciary. Those three arms of the government to be sit together and sort out issue ya consent. Because the consent inasema hii shamba ya Mwea ni ya 39 clans of Mbeere. Where is the logic? Ukuje bwana county commissioner, uondoe hawa watu wote, uwaondoe mahali wanaishi, ulete wengine wapya. Hiyo logic inanishinda. And then somebody says, "Tuende kotini, sijui tuka." We will not go there now. We will use the officers that you have on the ground to come and listen and even advise the courts. Cases ziko mingi. Na nilisema sitaki kuongea maneno ya cases because it is so sub judice. But I know tuko na various cases in court. Na the act ya Judicial Service Act inakubali kuwa na ADR. Sisi tutaketi, tuta advise the Regional Security Committee na governor wetu on modalities. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtweetya ũekeo nũndũ wa mathĩna ma wasya, na ĩndĩ maũvoo asu makonetye ngusanĩsyo sya kĩtheka ila siendeete kũya Mwea Settlement Scheme, vala yu County Commissioner wa Embu Jacob Wuo ũkwasya kana nĩmaendee na ũmanthana na onthe ala makonetw'e nthĩnĩ wa ĩkoani yĩu nĩ kana kũmantha mwĩw'ano ũte na koti ĩtina wa kwĩtha andũ amwe mathakĩte kotinĩ maileana na ĩtambya yĩla yĩendeete ya kũnengane title deed. Amwe mayasya kana nĩmatiĩtwe nza, na nĩ ĩtina wa kwĩtha vanaĩ vanaumĩla maũvoo ma kana nĩmatonya kũkuthũwa kuma isionĩ sya Wachoro, Riakanau, Karaba, Makima na isio ingĩ ila itheangeanĩte. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo asu na angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Inengo nĩ kĩvathũkany'o.